Èco' è pèpèna bâdâ iyâ. Mangkat ka kamma nèka? Ka SD. Mon mangkadhâ ka madrasah. Rè'-narè' rowa atanya, "Bu, ko' mangkadhâ ka sakola'an, kemma koccana?" "Ngala' dhibi' è kamar jâ, Cong. Engko' bâdâ è jeddhing abâ-kombâ rèpot." Adâ' ana' nyarè dhibi' ka lomari, teppa' ka koccana bapa'na sè èangghuy. Lebur, apana èpasang makè la kopèngnga nyellem ajhâl-ghunjhâlân enga' kapal bânnya' ghâllu omba'. Arapa? Koccana rajâ ghâllu sè èpasang. Kopèngnga nyellem ka dâlem. Sarongnga. Jhâ' rèng na'-kana' kènè' ghu tao asarongan, Ka'. Èpasarongan dhibi'. Mon SD sè lebbhâr èpasangaghi. Kèng mon mangkat madrasah sarongnga èpamasang dhibi'. Embu'na pagghun sè bu' è jeddhing. Bapa'na pagghun mangkat ka sabâ ta' èna-karèna. Asarongan dhibi', Ka'. Lorghâ èpoler èpa ka attas. Mangkat dâpa' ka sakola'an lorghâ èpoler ka attas. Dâpa' ka sakola'an dhâddhi polerran bâriyâ è bâbâ tong-kattong adâ' sarong. Jhâ' ghellâ'. Tako' teppa' ka ana'na kakè rèya. Kan ghi' jhâ' sarong aku rokèng èghuler pa' ka attas, èghuler. Ènte' ghâllu. Wah, ghuler kèya rèya. Èghuler ka attas, èghuler, lorghâ èghulu, lorghâ èghulu. Dhâddhi ghulungan bâriyâ ètabung, Ka', ka bâbâ sarong tadâ'. Abu, pas enga' pao adal kandel tello' dâi. Jhâ' ghellâ'. Arè teppa' ka alèng kakè rèya. Bâdâ napa tadâ'? Arapa mè' saka'dinto? Korang èjâgâ. Sala ta' mandi, Ka'. Ya Allah, dâpa' ka sakola'an, jhâ' na'-kana' 30 adâ' sè mandiyâ sakalè. Marè amaèn, arnyet sakellas bâu. Ustad kapan maso' ka dâlem, ustad ngoca', "Jhâ' ènger, kana'." Nyambit, "Jhâ' ènger èko, kana'." "Iyâ, jhâ' ènger." "Ta' iyâ kakè sè ènger." "Iyâ, jhâ' ènger." Sakellas ngoca' jhâ' ènger kabbhi. Marè, è dimma bâdâ ghuru madrasah lempo? Iyâ, rèya nga' rè pa'-kèpa' kabbhi. Ongghuwân, Ka', mon ghuru madrasah haram ta' kèra lempo, sè lempo jâ mon kèyaè rowa. Majâr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Secara khusus, habibana wa sayyidana Hadratal Habib Hamid bin Alwi Al-Qadri, sè sanget bhâdhân kaulâ cintai, sanget bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kyai Haji Ali Zuhdi jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Lukman Hakim Zuhdi jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Mutammim Munakkirah, beliau selaku pemangku Lembaga Pendidikan Manbaul Hidayah beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè sanget bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Syafiuddin, ta' kalèp ajunan Kyai Abdus Somad, bân dâ' sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karena sebagian bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para sepuh, pini sepuh. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita juga kedatangan tamu agung dari Muspika, Kecamatan Kedungdung, hadir di tengah-tengah kita, èngghi ka'dinto Bapak Camat Kedungdung, èngghi ka'dinto Bapak Sulhan Essos, beserta seluruh rombongan yang saya taati dan saya banggakan. Dan juga hadir di tengah-tengah kita Bapak Kapolsek, yaitu Bapak Darussalam, juga yang saya taati dan saya hormati. Dan juga hadir dari Danramil yang diwakili oleh Bapak Babinsa, Bapak Samsuri, dan juga PJ Desa Batu Poro Barat, nggih, yaitu Bapak Hasan beserta seluruh jajaran perabot-perabot dhisaèpon. Bân sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan, wali santriwati, wali siswa dan siswi yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir alèngghi apolong dhâlem kabâdâ'ân to'at asareng kalabân orèng-orèng sè èmoljâ'aghi Allah, para ghuru, para kèyaè sè kasarengngan jhughân toron rèsè'. Samoghâ'â toron rèsè', toron ojhân mangkèn ka'dinto teppa' dâ' sèttong dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa du'a kaulâ ajunan ka'dinto ta' ètolak sala sèttong bâktona inda nuzulil ghais, ketika toron ojhân kadhi mangkèn. Sehingga sadhâjâ arebbhân orèng seppo sè hadir, dâ' sadhâjâ pottra-pottraèpon sareng Allah èijabah, èkobhul kalabân ghâmpang tor samporna. Amin, Allahumma amin. Shalawat salam ngèrèng ngatorraghi dâ' sè molja jungjungan Ghustè kaulâ ajunan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, sadhâjâ sè hadir samoghâ'â tamaso' dhâri kalompo'-kalompo' sè èsyafaati Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, merupakan suatu maklum bahwa setiap manossa ka'dinto bhâkal ngaollè dâ' ka parkara sè èarep, ka'dinto kodhu bâdâ usaha, ka'dinto kodhu bâdâ parjuwangan. Bahkan, bânnè coma usaha, bânnè coma berjuang, tapè kodhu ongghu-ongghu è dhâlem usaha, kodhu ongghu-ongghu è dhâlem berjuang. Mangkana sampè' bâdâ istilah, "Man jadda wajada." Pasèra orèng sè ghu-ongghu, maka bhâkal ngaollè. Bilâ? Iyâ ghu'-lagghu'. Ompama ghu'-lagghu' ta' èkaollè, usaha polè. Insyaallah po'-capo' dhi-budhina èkaollè kèya. Iyâ pola terros usaha pagghun ta' èkaollè. Saten-bhuntenna kaulâ bân ajunan bâdâ ghânjhârân ampon usaha, bâdâ ghânjhârân ampon berjuang. Saten-bhuntenna ka'dinto ampon hasèl sè maksimal sè èparèngaghi Allah, meskipun sè èarep ta' èkaollè, kèngèng ghânjhârân, ka'dinto insyaallah dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân è akhèrat. Perjuangan ponapa sè èmaksod, Bapak Ibu? Semua keinginan ka'dinto parlo usaha, parlo perjuangan. Manabi orèng ajhâr èlmo, mon terro pènterra, maka kodhu usaha, kodhu berjuang. Manabi istilah kona, manabi lambâ' nèka bâdâ istilah sè anyama terakat. Èngghi napa èngghi? Lambâ' mon emba nèka, mon messen ka komba, yâ, Cong. Orèng ngajhi, jâ, Cong. Lambâ' emba-emba nèka. Mon terro pènterrana, ngakan kodhu panyaman. Tèdung patobuk, ngajhi pakorang, ka ghuru pajhâu. Nèka lambâ' ghulâ mèddhing nèka. Kalau ada orang ngaji pingin pintar, yang pertama kodhu ngakan panyaman. Nèka ca'èpon rèng seppo lambâ'. Baik mondhuk otabâ è madrasah, mon terro dhâddhiyâ orèng sè lekkas ngaollè èlmo, sè partama ngakan kodhu, sè nomer duwâ', tèdung kodhu, sè nomer tello', ngajhi kodhu pakorang. Sè nomer empa', ka ghuru kodhu pajhâu. Nèka ca'èpon orèng seppo lambâ'. Nèka mon èontal bungkol lopot nèka. Èng mon ghi'-ghighi' insyaallah lebbu. Kalau ada orang belajar ilmu syariat ternyata ta' ghellem ngaollè, nèka ca'èpon orèng seppo lambâ' kèng korang tarakatta. Napa tarakatta orèng lambâ'? Sè partama, ngakan kodhu panyaman. Napa sè ènyamaè ngakan panyaman? Mon ta' dâgâ lapar, jhâ'. Nèka sè ènyamaè ngakan panyaman. Orèng nyaman ngakan bân ta' nyaman ngakan bânnè dhâri dhâ'ârra sè èdhâ'âr, tapè tergantung orèngnga sè adhâ'âr. Makè la sè sella bân ko' gherrâng, kèng mon lapar, abu, bânnya' abi'. Makè ko' sapè, makè ghuli, makè satè, kèng mon kennyang ta' èkakan. Dhâddhi ngakan èropa nyaman, jhâ' ngakan ètto', mon ta' dâgâ lapar, jhâ' ngakan. Artèna, jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè kennyang. Nèka mon lambâ', lambâ' nèka. Tirakat rèng lambâ', mangkana mon lambâ' dhâddhi bhuju', Ka', èngghi mangkèn tadâ'. Kala mangkèn adâ' sè dhâddhi bhuju', palèng eppol dhâddhi jhârângkong mangkèn. Sè nomer duwâ', tèdung patobuk. Nah, nèka lambâ'. Napa sè ènyamaè tèdung patobuk? Bânnè pas samalem ta' jâgâ sakalè. Sè ènyamaè tèdung patobuk nèka, tèdung sajjhâm, la tobuk, jâgâ. Tèdung 2 jhâm, la tobuk, jâgâ. Sahiral layali, jâgâ malem. Percis bân rèng Toporo Bârâ' nè bân malem jâgâ. Mangkana sapè. Iyâ, ghâllu dâ'-adâ' bu pola lagghu' pas bhinar ka jeddhing. Kan bisa ka jeddhing èngghi. Marè ka jeddhing kèng tara kemmè bâriyâ tèdung polè. Can malaèkat jhâ' empa pèyara ngara, malaèkat karè ngala' buku karebbhâ ètolès. Kodhu ngakan panyaman, kodhu tèdung patobuk. Sè nomer tello', ngajhi pakorang. Maksoddhâ ngajhi pakorang? Mutlak fikih korang, ngallè ka nahwu. La amutlak nahwu korang, ngallè ka sorrof. Amutlak sorrof korang, ngallè dâ' ka usul. Nèka nyamana korang, ta' lem tobuk. Sè nomer empa' ca'èpon orèng seppo lambâ', ka ghuru pajhâu. Napa sè ènyamaè ka ghuru pajhâu? Orèng nèka mon aromasa jhâu dâri ghuru, makè bâdâ è adâ'ân kaadâ'ân, jhung è pasemma'an polè. Nèka nyamana jhâu dâri ghuru. Orèng sè entar ka kèyaè, sè aromasa jhâu dâri ghuru. Kèng mon aromasa semma' dâri kèyaè, makè bâdâ è Jakarta, lo' teman entar arapa? Yâ, pajhâ' bân ko' awè anto' bân arè' ko'. Padahal bâdâ è Jakarta, mè' ta' toman entar, aromasa semma' bân kèyaè, mangkana ta' entar makè la jhâu. Orèng mon aromasa jhâu, makè bâdâ è jârâjâ, entar bân arè ka kèyaè, mè' entar, makè bâdâ è jârâjâ aromasa jhâu, abâ' dâri kèyaè, ketika aromasa jhâu, maka parlo masemma'. Nèka orèng lambâ', Ka'. Mon èkèr-pèkkèr bi' dân ghulâ samangkèn tarakat kadhi ka'dinto mangkèn ampon tadâ'. Apa-napa? Sesuai kalabân zaman ka'dinto maju, sesuai kalabân kondisi aobâ, maka kabhutowan kaulâ bân sampèyan ka'dinto ta' padâ bân kabhutowan orèng lambâ'. Èngghi napa èngghi? Orèng ngajhi lambâ', orèng asakola lambâ', nèka mon ta' nèngghu TV, mon lambâ' nèka ta' hebat ta' nèngghu TV. Arapa? TV-na lakar tadâ'. Mon rèng lambâ' ta' amaèn HP, nèka ta' hebat. Lakar adâ' HP-na. Èngghi napa èngghi? Mon mangkèn, jhâ' malem Jum'at atokar è dâlem roma. Ca'na bapa', "Bola arapa, kana'?" Ca'na sè binè', "Ènte' ra Andin ghi' ta' marè." Ana' ngombâr, "Upin Ipin, Bu." Mon lambâ' ta' nèngghu TV, lo' hebat. Jhâ' rèngan lakar tadâ' TV-na, èngghi napa èngghi? Makè bâdâ hitam putih ngampong ka tatangghâ nèka bân sponsorè patè'è dâ' ka lambâ' nèka. Mon lambâ' ta' amaèn HP, ta' hebat. Jhâ' lakar HP-na tadâ'. Lah, di akhir zaman, kaulâ bân sampèyan torè ngastètè. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan tarakat rèng lambâ' ka'dinto ta' asarèn. Tarakat rèng lambâ' ta' bânnya' dhâ'âr. Tarakat rèng lambâ' mutlak ta' bu-ambu. Mangkèn kaulâ bân sampèyan sabellum entar ka tarakat sè nèka, nèka parkara sè mabudhu dâ' ka pelajaran, sè marosak dâ' pottra-pottra kaulâ ajunan, torè areng-sareng pabeccè', torè areng-sareng pasaè. Mangkana dân kaulâ enga' ka dhâbuna Asy-Syaikh Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim menyatakan saka'dinto, "Yahtaju fit ta'allumi wat tafaqquhi ila jiddi thalathatin." Orèng Toporo Bârâ' ajhâr asakola, terro ngaollèya èlmo, terro ghâmpanga èlmo maso', bahkan èlmona terro barokah, nèka yahtaju ila jiddi thalathatin. Tello' ka'dinto kodhu semangat, tello' ka'dinto kodhu kerja sama, tello' ka'dinto kodhu padâ alako. Pasèra? Sè partama, pèrengngaghi. Al-walid, orèng, pakajâ, orèng. Dhâddhi ana' asakola nèko bânnè sè pentèng la ka madrasah ya ocol. Sè pentèng kor la èsabâ' ka pendidikan ta' o-tao, bânnè saka'dinto. Ta' kèra sukses ana' asakola mon sareng orèng seppo ka'dinto ta' èparhatèyaghi. Kalau tidak ada kerja sama dengan orang tua, pendidikan ka'dinto ta' kèra lastarè, Bu. Mon ta' parcajâ, ngèrèng kaulâ bân sampèyan bahas areng-sareng. Sè partama, dân kaulâ mangkèn abahasa masalah HP dhimèn. Ka'dinto mangkèn sè marosak pendidikan di mana-mana. HP ka'dinto molaè dâri bun bârâ'na dhunnya sampè' bun tèmorra dhunnya. Mon èsoro ta' neggu' HP mangkèn ta' bisa, jhâ' lakar la zamanna, Ka'. Kèng kaulâ bân sampèyan sabâgâi orèng seppo, torè aberri' bâtes, torè aberri' sarèngan, jhâ' lantor bebas lu-ghâllu. Karna mon sampè' terlalu bebas, pottra kaulâ bân sampèyan èkalanyo bisa anyama HP. Dan kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, HP nèka èssè'è Qur'an ghellem, èssè'è hadis bisa, èssè'è dangdut nyaman, èssè'è ghâmbhâr kèyaè bisa, èssè'è ghâmbhâr sabângkang lo mati. Ongghuwân. Serrèng kaulâ ngabâlâ nèka makè pès-tèpès sapora, Ka', bisa ngèrèm kotang. Mon kadhung palang makè èssèna èkèrèmmaghi kèya. Ma' tokang, kaulâ toman èkèrèmè. Empè suwè bi' kaulâ, pappa'an takaè' ca'na kaulâ. Ètemmo kaulâ ca'na acara, èkèrèmè video nga' nèka. Kèr-pèkkèran kaulâ èbukka' haram. Ta' èbukka' èman. Jhâ' ghellâ'. Kadhi napa carana? Bârâs sè partama, Bapak Ibu. Mon pottrana ajunan sè ghi' è bâbâ omor, ka'dinto mènta HP, maka HP ka'dinto jhâ' sampè' mellèyaghi. Artèna jhâ' sampè' èberri'i HP èpassra'aghi dâ' ka ana'. Nèka kaulâ bân sampèyan torè jâgâ areng-sareng. Tor kadhâng ta' namong terros jâdâ tako' pas sarong iki buka sakalè lagi. Iki agel. Ada pak angin bini entar karong sarong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus kalangkong. Dhâddhi, mon pottra kaulâ bân sampèyan mènta HP, jhâ' lantor dhimèn, Ka', jhâ' ngobângaghi. Tor kadhâng ketika bâdâ orèng towa èpèntaè HP bi' ana'a, tor kadhâng orèng towana mèkkèr, "Mon ta' èmellèyaghi HP, tako' kasta ghu'-lagghu' mon pas ana'na sakè', ghâring, otabâ kadhi napa." Abâ' sè alako kèng untuk na' poto. Masa abâ' pèssè bânnya', sementara ana' mènta HP pas ta' èmellèyaghina, tako' ana' todus ka tatangghâ. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dan kaulâ serrèng ngaberri' conto bahwa orèng seppo ka'dinto bâdâ duwâ' macem, bâdâ duwâ' bâgiyân orèng seppo. Bâdâ orèng seppo ka'dinto sè nèser dâ' ka na' poto, bâdâ orèng seppo ka'dinto sè èman dâ' ka na' poto. Maka sampèyan mangkèn torè ngen-kangen. Ponapa panjhennengngan termaso' orèng seppo sè nèser dâ' ka na' poto? Ponapa termaso' orèng seppo sè èman ka na' poto? Sampèyan maso' orèng towa sè èman napa sè nèser? Mon nèser, bâgi kabbhi, Bu. Mènta es krim, bâgi. Kèng coma ollè sabulân ghemmet ghighina bi' li'-ghili' lagi. Èngghi. Mon sampèyan nèser ka na' poto mènta HP, mellèyaghi atorè. Mon sampèyan aromasa tako' ana' mellas, mon sampèyan ta' tèghâ ka ana' nangès. Kèng mon panjhennengngan rèng seppo sè èman ka na' poto, na' poto mènta HP, nangès acar-kacaran, kaulâ bân sampèyan ngoca', "Nangès, Cong. La nangès lo' papa, Na'. Mala korang kajâ tangèssa kakè, jâ. Kakè lebbi bhâghus nangès satèya, Cong, daripada bi' engko' èmellèyaghi HP kakè mèsem, tapè budiyân è akhèrat kakè ta' salamet nangès è narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tatangghâ pas bâdâ ngoca', "Yâ mè' ta' la mellèyaghi, Ka', jâ' la karo HP, Ka', jâ' la zamanna satèya." Jâwâb bi' sampèyan, "Bu', sapora, Lè'. Mon karo masalah pèssè engko' ta' èman, jâ' engko' sè alako untuk ana'. Coma pèssè jâ, Lè', mon engko' ta' andi' bisa aotang ka tatangghâ. Pèssè sè engko' ta' andi' bisa mènta ka tarètan. Kèng mon tang ana' budhu, Lè', marghâna HP, tatangghâ ta' kèra ro'-noro', ta' kèra nolongè. Mon parlo tatangghâ karo kènè' laghi anyorak, ta' kèra mabeccè' ka tang ana' sè budhu." Sehingga ketika pottra bi' kaulâ ajunan ka'dinto èlantor parkara sè èkaterro, ta' onèng, ta' èsarèng antara jhubâ' bân beccè', bisa-bisa mangkèn pottra kaulâ bân sampèyan senneng, tapè bhâkal budhu jangka sè bhâkal abit, bahkan dhâddhi na' poto sè ta' saè sampè' ka akhèrat. Naudzubillah, mandhâr salametta. Amin, Allahumma. Dhâddhi napa carana mangkèn masalah HP nè? Mon èsoro jhâ' amaèn HP ta' bisa mangkèn, Ka'. Ana' nèka èro jhâ' amaèn HP ta' bisa. Dâ' remma sè ta' amaèn HP, jhâ' eppang bân embung maèn HP to. Maka mon terpaksa kodhu maèn HP, HP-na jhâ' mellèyaghi, tapè pangènjhâm HP-na sampèyan, Pa'. Dhâddhi sampèyan, Bu', mon ana' terro HP, ta' osa mellè, tang HP bhâi kamaèn. Sè partama, ketika HP nèka dhing sampèyan sè èparèngaghi, sampèyan bisa ngontrol dâ' ka èssèna HP nèka. Sè partama. Sè nomer duwâ', sampèyan ghâmpang abâktowè dâ' ka HP nèka. Dhâddhi ketika ana' amaèn HP, carana, Bu', mon pas ta' èbâghi sakalè ta' bisa. Karna mangkèn la zamanna zaman HP. Bân rèng towana neggu' HP. Mon ana' amaèn HP, HP-na bâghi kèng bâktowè. Ya, kèng saparapat jam, ya, la kamaèn. Arè jam, rè. Jhârum lanjhângnga bâdâ è kol 6. Dhâggi' mon jhârum lanjhâng bâdâ è kol 9, pabâli bi' kakè. Sanèka, Bu'. Ollè 10 mennit, paènga'. Ollè 10 mennit, Cong. Korang 5 mennit. Korang 4 mennit. Korang 3 mennit. Korang 2 mennit. Paènga', korang samennit. Ollè saparapat kala', Bu. La, na', yâ. Èdhi' polè mon amaèna. Sanèka carana, Ka'. Nèka ca'èpon ilmu psikolog, mon ana' èberri'i HP, pas èbâktowè kalabân cara ghi' bhuru, ana' ka'dinto pastè HP-na bhâkal èbâghi. Bi' dân ghulâ èbuktèyaghi ongghuwân. Kèng mon na'-kana' amaèn HP, pas ro-moro èkala', "Wah, rè'-kèrè' maèn HP bâdâna." Nèka sala nangès, HP-na ta' kèra èbâghi. Kèng mon èbâktowè kadhi ghi' bhuru, bi' pottrana sampèyan bhâkal èbâghi HP-na. Mon ta' parcajâ, oddhiyaghi, Bu. Mon kalèro, entarè ka Durjan, ghulâ tapok. Kor ten-ghânten. Ngotho sè ètapok kènè. Paham iki? Jelas? Iki sè pertama. TV saka'dinto jhughân, Ka'. Jhâ' rèpot mangkèn. Ta' èmellèyaghi TV, ana' ma'lè ta' nèngghu TV, bânnè jhân beccè', pas buru ka tatangghâ nèngghu TV kono orèng mesti. Kadhi napa carana mon ana' lebur ka TV? Sabâ'i TV è compo'. Sè pertama, jâgâ sè èpettè' ana' nèka film napa. Sè nomer duwâ', bâktowè jhâ' sampè' non-stop, jhâ' sampè' bâktona èpassra'aghi ka ana'. TV bân HP nèka jhâ' sampè' èpassra'aghi ka ana' bâktona, kodhu rèng seppo sè ajâgâ. Mon sampè' ètorot, ana' bâdâ è sakola'an nèka coma 4 jhâm, Ka'. Sementara bâdâ è compo' ka'dinto 20 jhâm. 4 jhâm nèka bhâkal èlang. Mon 20 jhâm nèka èlantor amaèn HP, èlantor nèngghu TV. 4 jhâm ka'dinto ta' kèra cekka' ka pottra ghulâ bân sampèyan. Mon bâdâ è compo' kaulâ bân sampèyan ta' noro' ajâgâ dâ' ka pottra sè ampon maso' dâ' ka lembaga pendidikan madrasah. Jelas ènggi? Paham ènggi? Lebur. Mon paham nèka langsung molè marèng, Bu. Ghulâ ta' bit-abit, jhâ' madhuhur ngallèya molè nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Mangkèn sanèka. Sè pertama masalah HP bân TV. Sè nomer duwâ', ya, iku bâr dhimèn. Ya Rabba bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajim minadh dhulami. Asareng. Ya Rabb, balligh waghfir lana ma madha ya wasi'al. Pon, nèka sè nomer sèttong. Dhâddhi sè nomer sèttong, pottra jâgâ dhâri parkara sè mabudhu. Ponapa? Sa'at mangkèn nèka sè mabudhu nèka sè jelas duwâ', televisi, HP nèka mabudhu. Torè jâgâ areng-sareng, insyaallah mon la èjâgâ areng-sareng, pottra kaulâ bi' ajunan, insyaallah bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', pottra asakola dâ' ka madrasah, ana' èsabâ' dâ' ka pendidikan, torè awasi dhâri compo' bângsè. Kadhi napa carana ngawasi? Ka', kaulâ bân sampèyan èpakon semangat, èpakon ajâgâ, bânnè noro' ka sakola'an, ta' osa. La ro-karowa sakola'an PAUD rowa. Mon PAUD rowa kèng polana èjâgâ, tako' labu, tako' atokar bân na'-kana', polana ghi' cè' kènèng. Madrasah, rèng towa ta' osa noro' ajâgâ ka sakola'an, kèng bâdâ è compo' nèka torè jâgâ areng-sareng. Sampèyan ka' lem-malem, pon 5 dâteng alako dhi sabâ rowa, pas bhâreng bân ana'na dâteng madrasah. Bi' sampèyan tanya'aghi, "Maso' kakè, Cong?" "Maso', Pak." "Sapa sè ngajhâr ghi' pon?" "Abdurrahman." "Oh. Apa kètab?" "Tao, Pak." "Yâ, ma' bisa ta' tao? Ngadâ' kètab apa nyaman?" "Kètab apa dâ' nyaman?" "Ma' bisa dâ' nyaman?" "Yâ, kolè' ngèlang tadi." "Yâ kan pon kolè' ngèlang dâ' nyaman mungkin." Tanya'aghi ka' sampèyan, Ka'. Tanya'aghi sanèka nèka. Kakè nolès ghi' bhuru, yâ. Pas. Nah, berarti ta' nolès rè, Ka'. Sampèyan pas sanèka. Nolès lagguna, yâ. Satèya pal ghellâ' pal ta' nolès, ta' apa-apa. Kèng lagghu' nolès, yâ. Bhiko lagghu' ètegghuwâ bukuna, lho. Aponapa mè' parlo èpasè ka'dinto, Bapak Ibu? Ketika pottra èurus dâpa' ka compo', èjâgâ bi' orèng towa kadhi ka'dinto, maka akan menumbuhkan perasaan tanggung jawab kepada anak. Ana' nèka bâdâ è sakola'an, sè asalla ta' nolès, nèka bhâkal nolès. Arapa mè' nolès? Karna aromasa dhâggi' dâpa' ka roma bhâkal ètanya'aghina bi' bapa'. Paham, Pa'? Kalagghu'na. Tanya'aghi polè. Maso' kakè, Cong? Maso'. Sapa sè ngajhâri? Abdullah. Pèssèna cokop? Lebbi. Apana sè lebbi? Otangnga lebbi 3.000 ghita. Iyâ, cè' la ka roma sè la pèssè. Kakè nolès, nolès ya sakola ghi, Bu? Iyâ, nolès, Pa'. Èghâmnèghu bukuna. Tèngghu bi' sampèyan, Ka'. Abu palèng jhelling. Sèttong alif ondhung ka mordhâjâ. Ellama ondhung ka bârâ' lao'. Mon ana' la nolès, makè tolèsanna ta' ghântheng, makè tolèsanna ta' sasowai kalabân sè èteppaè kètab, alem bi' sampèyan, Bu. Alem bi' sampèyan, Ka'. Bu, pèlak pèkkèrè, Cong. Ko' molaè odi' bâru nemmo nga' rè tolèsanna. Padahal bâca'anna bhârâng budhu. Jhâ' sè ètolès. "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim," èko. Lopot. Cuman mon la ampon nolès, pabeccè' dhâr-bhendhâr alem bi' sampèyan. Bhâghus akhèrra. Nolès polè lagghu', lagghu' mon nolès polè kaghi' ko' mèlaghi nabung palembungan. Sanèka, Bu. Maka ana' nèko bhâkal semangat nolès. Jhâ' ghighiri, Ka'. Mella' bikinna matana. Iyâ, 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 rè. Matana jiyâ ta' coma bârâ' tèmor, la. Ana' nèka ta' kèra nolès, Bu. Haram ta' kèra nolès. La torot makè ta' nolès. Jhâ' dhing nolès, ètamata èko. Maka alem bi' sampèyan, berikan penghargaan. Ma'lè ana' ka'dinto timbul perasaan semangat. Paham iki? Mangkana ghellâ' sajhijhir è kanto sè bintang-bintang apa ghellâ' dan bulanan tang bintangan kabbhi, no? Ghellâ' kassa', arapa mè' èberri'in piala? Napa arghâna piala nèka? Piala ka'dinto penghargaan sebagai bentuk penghormatan kepada orang yang telah berprestasi untuk bisa mempertahankan prestasinya, ma'lè semangat. Yang belum dapat bintang pelajar, bintang kelas, mungkin ghâllu, bânnè berarti pottrana sampèyan ta' saè, bânnè. Cuman bintang pelajar nè kan sèttong karo, ta' ènggi? Padâ bi' kalèbun. Kalèbun nèka makè calonna 10, ghântheng kabbhi 10, pagghun kodhu kala' sèttong. Dhâddhi mon pottrana sampèyan ta' ollè bintang pelajar, bânnè berarti jhubâ', bânnè. Kèng polana bintang pelajar kodhu sèttong. Jhâ' sakènga bintang pelajar ollè 11, 11 bintang pelajar kabbhi. Cuman mon èkala' kabbhi bânnè bintang nyamana. Ènggi napa ènggi? Dhâddhi, sampèyan sè ampon dhâddhi bintang, pertahankan. Sampèyan sè ghi' ta' dhâddhi bintang mangkèn, mè' pola taon dâteng. Dhâddhi, sampèyan sè ta' ollè bintang bânnè berarti jhubâ', bhunten. Padâ bi' orèng alakè. Makè calonna lakèna nèka lèma', ghântheng kabbhi, soghi kabbhi, alèm kabbhi, ta' kèra èkabin kabbhi lèma', Bu. Ta' kèra èabi'. Bân ta' ollè, ènggi napa ènggi? Dhâddhi pagghun kodhu kala' sèttong. Kok diberi hadiah sebagai bentuk penghargaan kepada prestasi sè ampon èkaollè, ma'lè ana' nèka semangat. Padâ pottrana sampèyan, Ka'. Padâ pottrana sampèyan, Bu'. Asakola, mon èjâgâ, maka pottrana sampèyan ka'dinto bhâkal aromasa jhâ' abâ' nèka èawasin. Mon ta' èawasin, Ka', tèngghu pottrana sampèyan. Asakola mon asakolana. Kèng bukuna èkobbit ghâbây jâng-lajângan, Ka', èocol. Èsebbit ghâbây jâng-lajângan dâ'-dârâ'ân èocol. Buku 18 lempèr, karè nèng du lempèr. Dâpa' ka sakola'an, ustad nolès, "Ana'-ana', kita menulis huruf hijaiyah." Ustad nolès è abâ', è adâ', alif, ba, ta, sa. È budi ana' ngambiyân nolès kèya. Ko ta' nyangghu nolès sè è papan, jhâ' ghâmbhâr nang kettangan bân nong-ghunongan. Aramè' sanèka. Ana' nèka sè pentèng la mangkat, sè pentèng bi' papa' ta' èghighiri, sè pentèng bi' embu' ta' ètokol, sè pentèng la mangkat ka sakola'an. Dâpa' ka sakola'an nolès ta' nolès, nèka la ampon bânnè urusan. Mè' saka'dinto, karna ana' dâtengnga dâri sakola'an ta' èjâgâ sareng orèng seppo, sè pentèng kor la asakola, sè pentèng kor la mangkat. Akhèrra ana' nolès ta' nolès, onèng ta' onèng, ka'dinto bi' ana' ta' èpèkkèr, sè pentèng la. Mangkana jhâ' heran. Abit sè asakola kèng ta' lè monèng, abit sè asakola kèng ta' lè ollè. Aponapa? Kaulâ bân sampèyan sebagai orang seppo, ka'dinto korang memperhatikan, kaulâ bân sampèyan orèng seppo ta' patè ajâgâ dâ' ka pottra sè bâdâ è pendidikan. Mandhâr bi' Allah, sadhâjâ orèng seppo sè hadir mangkèn nèka èpadhâddhi orèng seppo sè bisa ajâgâ ka pottra-pottra kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Tor kadhâng, tor kadhâng, Ka', sapora, sapora. Dhân kaulâ akandhâ è Bhângkalan. Mon è kanto kaulâ ta' onèng. Kèng mon è Bhângkalan, Bu, è compo' dhân kaulâ. Mangkat asakola ka madrasah bân mangkat asakola SD, Bu, laèn, Ka', ta' padâ, Ka'. Mon mangkat sakola SD, saragamma èsetrika. Terros èpandi'i ghâllu. Obu'nga èsoroy ghi' èmènnya'è ghâllu, ghi' èbeddhâ'i pèpèna bâdâ iyâ. Mangkat ka kamma nèka? Ka SD. Tèmon mangkadhâ ka madrasah. Rè'-narè' rowa atanya, "Bu, ko' mangkadhâ ka sakola'an, kemma koccana?" "Ngala' dhibi' è kamar jâ, Cong. Engko' bâdâ è jeddhing abâ' kombâ rèpot." Adâ' ana'na nyarè dhibi' ka lomari, teppa' ka koccana bapa'na sè èangghuy. Lebur, apana èpasang makè la kopèngnga nyellem ajhâl ghunjhâlân enga' kapal bânnya' ghâllu ombâ'. Arapa? Koccana rajâ ghâllu sè èpasang. Kopèngnga nyellem ka dâlem. Sarongnga. Jhâ' rèng na'-kana' kènè' ghu tao asarongan, Ka'. Èpasarongan dhibi'. Mon SD sè lebbhâr èpasangaghi. Kèng mon mangkat madrasah sarongnga èpamasang dhibi'. Embu'na pagghun sè èbu' è jeddhing. Bapa'na pagghun mangkat ka sabâ ta' èna-karèna. Asarongan dhibi', Ka'. Lorghâ èpoler èpa ka attas. Mangkat dâpa' ka sakola'an lorghâ èpoler ka attas. Dâpa' ka sakola'an dhâddhi polerran bâriyâ è bâbâ tong-kattong adâ' sarong. Ca' ghellâ'. Tako' teppa' ka ana'na kakè rèya. Kan èngghi, jhâ' sarong kok rokèng èghulur pa' ka attas, èghulur. Ènte' ghâllu. Wah, ghulur kèya rèya. Èghulur ka attas, èghulur, lorghâ èghulung, lorghâ èghulung. Dhâddhi ghulungan bâriyâ ètabung, Ka', ka bâbâ sarong tadâ'. Abu, pas enga' pao adal kandel tello', dâi. Ca' ghellâ'. Arè teppa' ka alèng kakè rèya. Bâdâ napa tadâ'? Arapa mè' saka'dinto? Korang èjâgâ. Sala ta' mandi, Ka'. Ya Allah, dâpa' ka sakola'an, jhâ' na'-kana' 30 adâ' sè mandiya sakalè. Marè amaèn, arnyet sakellas bâu. Ustad kapan maso' ka dâlem, ustad ngoca', "Jhâ' ènger, kana'." Nyambit, "Jhâ' ènger èko, kana'." "Iyâ, jhâ' ènger." "Ta' iyâ kakè sè ènger." "Iyâ, jhâ' ènger." Sakellas ngoca' jhâ' ènger kabbhi. Marè, è dimma bâdâ ghuru madrasah lempo? Iyâ, rèya nga' rè pa'-kèpa' kabbhi. Ongghuwân, Ka', mon ghuru madrasah haram ta' kèra lempo, sè lempo jâ mon kèyaè rowa. Ngajhâr bâgiyân wa-towana atoro' oca' rowa. Mon ngajhâr nè'-kènè' rowa sapa? Jhâ' ustad kapan nolèsa penghapus èlang. Dâpa' penghapus, kana'. Ghu ta' èkopi dhi-budhi èkatelloè. Ya Allah. Kaporra. Iki pemain dâ' iyâ kaporra. Haram èpatadâ' sakalè è budhi. Èsoro lempo dâ' mon ghuru madrasah. Arè, jhelling sè pa'-kèpa' dâ, Bu. Marghâna ana'na sampèyan, yâ. Lèng-mellèng harus sè bâdâna. Kapan kellas 6, ana'na sampèyan la molaè tokang neng-enneng, la molaè ta' alabân, la molaè bhâghus. Kèng pan la bhâghus kellas 6 èpalakè'è, èghântè'è alèng sè mellèng polè, koros polè, nah. Ta' kèra topo-lempo maghi bilâ. Dhâddhi torè jâgâ, Ka'. Torè jâgâ areng-sareng. Mon pas koccana, koccana bâbâng, sarongnga, sarongnga bâbâng, sandhella, sandhella bibi', pan nyangghuy lebbi sakèlan. Kapan ajhâlân è sakola'an kennèng èdâ' kancana budi pas la buwâ ghentang bâ nyalpang èngghi. Ya Allah, torè rabâti. Bânnè, bânnè ta' ollè rabâti mon ka SD, padâ rabâti ka SD torè rabâti, ka madrasah torè rabâti. Jhâ' terro kadhâng ka SD èpaghântheng kapan ka sakola'an pas mangkat dhibi'. Jhâ' terro kadhâng kanjeng nèka sè èpasang nèka sèttongnga ka attas, sèttongnga ka bâbâ. Kalambhina ta' padâ. Tèmbing, mè' tèmbing, kancengnga èlang sèttong, pagghun èpasang. Jhâ' la ta' tao. Ya Allah, bâdâ sarongnga lorghâ, bulân èpoler pagghun lorghâ, pas ètalè'è bân rapiya, bi' ana'na sampèyan. Pramèla ka'dinto, mon la patang jâgâ, mon bi' kaulâ bân sampèyan èjâgâ bâng-sèbâng, insyaallah pottra kaulâ bân sampèyan bhâkal saè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, tanggung jawab bersama. È sakola'an, kèyaè, ustad ka'dinto sè bhâkal ajâgâ. È compo' kaulâ bân sampèyan sè bhâkal ajâgâ ka'dinto orèng towa. Mon la orèng towa ajâgâ kadhi ka'dinto, insyaallah pottra kaulâ bân sampèyan bhâkal saè. Amin, Allahumma. Dâpa' ka roma nèka tanya'aghi, "Cong, kakè abhâsa ka ghuruna, yâ?" "Èngghi, Bu," umpamana. "Abhâsa, Na', ka ghuruna?" Sè ngajhâk kalangka. Dhâddhi ana' kasalè parhatèyan. È sakola'an, ustad sè ajâgâ. Kakè abhâsa ka embu'ung, yâ? Dhâddhi, mon la padâ patang jâgâ sanèka, insyaallah ana' nèka saè. Karna mangkèn nèka, Ka', ta' padâ bi' jhâman lambâ', Ka'. Mon lambâ' nèka koca' ka kèyaè nèka tako' lambâ'. Èngghi napa èngghi? Lambâ' mon bâdâ santrè ètokol bi' kèyaè, molè alapor ka embu' bân ka bapa', ètambâi sè ètokol mon lambâ'. Mon mangkèn jhâ' cem-macem, bâdâ ustad nokol ana'. Duwâ' pèlèna, mon ta' ngallè, laporraghi polisi. Èngghi napa èngghi? Kadhi napa aslina ghuru nokol ana' nèka? Ollè salama tokolna tokolan mendidik. Paham? Ranca' nè'-kènè' tokollaghi. Sè pentèng jhâ' sampè' malampat. Nèka nyamana tokolan mendidik. Bânnè pas èpapokocèngan rowa bânnè. Nokolan mendidik nèka. Nokol, tapè sebagai bentuk ma'lè jherrâ sè penting jhâ' sampè' malampat, jhâ' sampè' beddheng. Coma nokol kèng ma'lè, mon ètokol jhughân kan todus bi' na'-kana' sè laèn, ro, Ka'. Sanèka, Ka'. Dhâddhi ompamana, mon lambâ' nèka kan èpèntong bân penghapus, kan sanèka. Lambâ' èlaporraghi ka rèng towa, bi' rèng towa ètambâi burbur. Kèng mon mangkèn, èpeccot bi' ghuru. Apa jhâ' cem-macem. Mon ta' ngallè ka sakola'an mabârâ, èlaporraghi. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mon la padâ patang jâgâ, insyaallah ana' nèka bhâkal saè. Torè jâgâ, è sakola'an èjâgâ bi' ustad. È compo' èjâgâ bi' orèng towa. Mon la ana' nèka saè, akhlakka saè, ka ghuru akhlakka bhâghus, maka ka'dinto ampon tandhâ èlmona bhâkal manfaat, èlmona bhâkal barokah. Amin, Allahumma. Anapa mangkèn mè' bânnya' orèng asakola ka'dinto? Abit mon abit, jhâ'. Kèng molè mè' pagghun ta' bhendher. Molè pagghun dhâddhi orèng ta' padâ bân orèng sè asakola laènna. Bânnya' kalèro ca'èpon ulama ka'dinto, santrè ta' ajâgâ tatakrama, ta' ajâgâ akhlak ka ghuru. Mè' bisa korang perhatian, korang èjâgâ, dâpa' ka compo' ta' ètanya'aghi. Mon lambâ' taon 97, dân ghulâ sering acarèta, dân ghulâ nèka lambâ' taon 97 asakola. Nèka maso' ka dâlem kellas. Mon ustad nolès è adâ', nèka ta' bângal toju', Ka'. Ustad maso', dâ'-adâ' ka sella. Santrè maso' ka dâlem kellas kabbhi, pas kèyaè rabu. Nèka ta' bângal toju', kodhu manjheng sanèka la. Nèka ta' bângal abâli polè mon ta' èpakon kèyaè. Mon bi' kèyaè pakon lèngghi, bhuru toju'. Kèyaè nolès è papan, tolèsan ta' peddhâng, bâdâ tolèsan sè ta' jârna. Ta' bângal atanya dâri kennengngan nèka. Su'ul adab, korang ajhâr, manjheng ka adâ', polem-polè bâgi. Ka'dinto ponapa bâca'anna, ta'? Sè kemma, Cong? Nomer 2 nè. Oh, bâ' jhâbâr bâ, bâ' ngejjhâr bi, bâ' ngapès bu, ta' jhâbâr ta, bâbi buta. Sè bâbâ'ân, ta' jhâbâr ta, bâ' ngapès bu, mim jhâbâr ma, ta' jhâbâr ta, tahu mata. Nèka mon ètemmo bâca'anna bhuru toju' polè, pas ètolès, ta. Dhâddhi lambâ' nèka mon bâdâ tolèsan kèyaè, bâdâ tolèsan ghuru è papan ta' peddhâng, ta' bângal atanya dâri katoju'an. Mangkèn, ghulâ padâ ampo ngajhâr kèya, Bu. Pas tolèsan ghulâ ta' peddhâng, tolèsan ghulâ ta' jelas. Na'-kana' bânnè entar ka adâ', pas dhâr-nyandhâr. Tat, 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 cèthagghâ ngandheng, tat, katèmoran, tat. È pojok pas nyambit. Tao ustad jâ cèthagghâ cè' rajâna itu. Oh, cè' pong kacolo' ngarang ko bingung. Ca' ghellâ' kono pong kakè, lè. Pramèla ka'dinto torè jâgâ areng-sareng bahwa ana' mon terro saè sè partama, rèng towa kodhu semangat, rèng towa kodhu ajâgâ. Kadhi napa carana ajâgâ? Ka sakola'an, bhunten, tapè jâgâ dâri compo'. Tanya'aghi, parèksanè, mon bâdâ sè ta' saè, torè pabeccè' dâri compo'. Ustad, ka'dinto mabeccè' dâri sakola'an. Sè nomer tello', mon la rèng towa saè, mon la ghuru saè padâ ajâgâ, sè nomer tello' ana' insyaallah bhâkal dhâddhi saè. Ghi' ka kamma polè. Ka sakola'an, bi' ghuru èpabeccè'. Palèman, bi' rèng towa èpabeccè'. Maka mon duwâ' ka'dinto padâ mabeccè', insyaallah pottra kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi na' poto-na' poto sè saè, mandhâr pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è Manba'ul Hidayah sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Semoga sadhâjâ pottra-pottrana panjhennengngan sè bâdâ è ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Èpadhâddhi na' poto sè èlmona manfaat tor barokah. Amin. Èpadhâddhi na' poto sè macellep dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Mon karo macellep è dhunnya pajhuwâl es krim macellep, Ka'. Kèng sè macellep sampè' ka akhèrat nèka ta' bisa mon ta' andi' èlmo syariat. Samoghâ èlmo sè ampon èajhârraghi dhâddhi èlmo sè dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân dâ' ka pottrana panjhennengngan, jhughân bisa ngèbâ dhâddhi kasalameddhân dâ' sadhâjâ panjhennengngan para orèng seppo. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', Ka'. Karna dân kaulâ pokol 1 ka'dinto bâdâ acara polè. Dhâddhi dân kaulâ ta' bisa terlalu abit, sè pentèng la padâ samporna. Ta' ènggi, Ka'? Ta' ènggi, Bu? Buktina makè dâ'-pandâ', Bu. Kor maso' è ghâressa. Maksodda makè sè èpadâpa' pandâ', kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah è ghâressa manfaat, Ka'. Èbâli'na polè, sebagai bentuk kesimpulan, Al-Imam Az-Zarnuji menyatakan, "Yahtaju fit ta'allumi wat tafaqquhi ila jiddi thalathatin." Pendidikan ka'dinto bhuto dâ' katello' semangat dâri orèng tello'. Mon orèng tello' nèka ampon semangat, maka na' poto ka'dinto bhâkal dhâddhi na' poto sè saè. Sè partama, al-walid, orèng seppo kodhu semangat ajâgâ, orèng seppo kodhu semangat mabeccè'. Sè nomer duwâ', al-ustad, pendidik, kèyaè. Sè nomer tello', baru al-walad, èngghi ka'dinto ana'. Mon tello' ka'dinto padâ semangat, rèng seppo semangat mabeccè', semangat ajâgâ, ghuru semangat molang, semangat ngajhâr, insyaallah ana' bhâkal semangat untuk alaksana'aghi tugas ajhâr èlmona Allah. Mon tello' ka'dinto padâ semangat, ta' burung polè pottra kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi na' poto-na' poto sè saè, bhâkal dhâddhi na' poto-na' poto sè èlmona barokah tor manfaat. Samoghâ sè ka'dinto bâdâna, amin, Allahumma. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an murni ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi', nyo'on sapora bân nyo'on polerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.